Tegu on siis mägipühamuga Serbias, mis on ehitatud siia püha mehe Sveti Sava auks. Sava kunagi siis elas siin selle pühamu koha peal asuvas selles koopas ja kui tema siis pühitseti pühameheks, siis rajati siia selline pühamu. Siia pühamusse tuleb siis rada, mis on selline pikkust ma ei oska öelda, aga ta läheb suht püstloodis mööda kruusa kiviklibu mäest ülesse ja mina matkasin seda natuke üle tunni aja. Kui te vaatate siin nüüd taustal olevaid kive, telliseid, siis need tellised on kõik siia üles käsitsi toodud kottide sees, seljas. Siis tassivad need palverändurid, kes siis aitavad seda pühamut siin suuremaks ja uhkemaks rajada. Kui Serbiasse tulla, siis ma ütleks küll, et tasub see matk ette võtta ja natukene mõelda ka ise tee peal, teha sellist sisekaemust, isegi kui sa ei ole päriselt usklik.